Lectio Libriae mie profete. Ve pastoribus qui disperdunt et dissipant gregem pasque me, dicit Dominus. Ideo, ec dicit Dominus Deus Israel, ad pastores qui pascunt populum meum. Vos dissipastis gregem meum et iecistis eos, et non visitastis eos. Ecce ego visitabus super vos malitiam operum vestrorum, ait Dominus. Et ego congregabur reliquias gregis mei de omnibus terris ad quas ejecero eos, et convertam meos ad rura suam, et crescent et multiplicabuntur. Et suscitabus super eos pastores et pascent eos, non formidabunt ultra, et non pavebunt, et nullus queretur ex numero, dicit Dominus. Ecce dies veniunt, dicit Dominus, et suscitabo David germen justum. Et regnabit rex, et sapiens erit, et faciet judicium et justitiam in terram. In diebus illis salvabitur Iuda, et Israel habitabit confidenter, et hoc est nomen quod vocabunt eum, Dominus Justitia nostra. Verbum Domini, Deo gratias.